Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Dahito ititibek tinamnama, may sa timek kagpupukaw ani Apo Isus umay manen, agsagana ka asumabet ken kuana, ket palentegem tindalan na. Naimbag orasyo gagayem, dahito manen di Pastor Vic Ariola III, kumapkablaw ka na kayo tinaimbag na orasyo. Anyaman nga pag-orasan ti lubong nga pagdengdenggan nyo. Di programa timek tinamnama kiti papay kata kayo iti Our Great Hope Today Ministries. Manipod dito'y Loma Linda, California, USA. Di programa timek tinamnama, may pukpukaw, babaen, ti stasyon ti radyo, DGHT 77.7 FM, The Voice of the Pacific, ti Timek, ti Pacifico. Ti DGHT 77.7 FM, paseten tatan ti Adventist World Radio, ken kastamet gagayem ti Hope Radio International. Kahit ko kaiyawis kada kayo amin gagayem, ti panangbuya ken panangtingegyo dagiti kaskasaba nga mararami di jay Northern Luzon Mission. Ket babaen iti Northern Luzon Mission Online Evangelism. Ipapay na ti timek tinamnama, panaki paset na iti naindaklan nga namnama itang aldao. When no ti Our Great Hope Today Evangelistic Series sa mararami ti tadya amyanan. Di kakailian tayo, Luzon, Visayas, ken Mindanao, nga isumay pukpukaw di jay Northern Luzon Mission di Artatio Season Pangasinan. To'y gayemyo Pastor Vic Ariola III, mga kasaba tinaldaw-aldaw. Kahit nagita nga kasaba kayat mimet nga iyawis ka na kayo. Babaen ti panakay paay na dito'y programa tayo Timek Tinamnama. Isungal ka di sumarsaron nga programa tayo ti masangwanan. Manggaganyo na kita kasaba di amyanan. Tinagapuantay nga misyon di Northern Luzon Mission. Kahit sabi ko tadakay dita nga mga itultuloy. Ikarkararag tayo ti programa Timek Tinamnama. Ti ipukpukaw nan, ti damag kanigiti kamo dyan ang alaldaw. Nga ni Apo Isus umay manen. Ni Apo Diyos kumatimang bendisyon ka na kayo. Tingkay panagbuyak at panagdengeg. Dahil ti programa tayo nga insad ti Apo. Timek Tinamnama. Managayat ken maragparabor a Dios. Ibuksilan mi manen dagiti sasaom babaen ti panagadalmi ti nakaskas daw ken nakaimimbag a panunot
ti adal may papan ti langit. Mailiw kami o Apo nga gawid, iti dayta lugar nga isagsaganam. Tingkam panang binsa-binsa ken panang ngadal ti kay papanan iti langit kadagiti amin amay salakan. Maragpat mi kumadayta nga adal nga isu nga ited na tilagip iti langit nga isagsaganam napintas nga lugar nga agpaay kadagiti mga isalakan. Agyaman kami o Apo ti kaadam kadagiti puspuso mi. Tingkam panagadal iti daytoy akan ito. Agsipod na dinawat mi amin digitoy. Tinapateg anagan ni Apo may Isus. Amen. Amen. The Savior is waiting to enter your heart. Why don't you let Him come in? There's nothing in this world to keep you apart. What is your answer to Him? Time after time He has waited before, and now He's waiting again to see if you're willing to open the door. Oh, how He wants to come in. If you take one step toward the Savior, my friend, you'll find His arms open wide. Receive Him, and all of your darkness will end. Within your heart He'll abide. Time after time He has waited before, and now He's waiting again to see if you're willing to open the door. Oh, how He wants to come in. Time after time He has waited before, and now He's waiting again to see if you're willing to open the
Dati binisitak nga maysa nga isla ditoy Pasipiko. Ket idi nga magmagna kami ket liklikusen mi iti aglawlaw. Dati maysa kadigijay akakadwa mi kinunana anyan nga naggimbag a makita ti kinaimbag iti maysa nga sirmata iti langit ti kaadatayo ti dayti nga lugar. Madamot may sa kinunana, gayem na pimpindas tupay ti langit. Nga saan tayo pa'y nakita, hanpay nang nagan ti lapayag, ngam agrag-u tayo, takumit kita tayo nga ti maysa nga aldaw, at datay ton sa jay, when asideg tayon iti langit, ket ti adal tayo ti dayto nga kanito ayaten nakakabsat, ited na dagiti nakaskasdaaw nga awis, kada tayo amin nga gadadal. Anya, itinaramid ni Apo Isus, idinapan sa dilangit. Inadal tayo nga dagiti adalan na kitkitain da nga mapan sa dilangit, ijay bantay iti olibo. Ngam nagimbag, tani Apo tayo nga Isus, at dati misyon na iti papan na sa dilangit. Tamapan mangisagana iti pagtaingan. Ngagpaay kadagiti tattao tapno agnaid da sadyay iti kinagnanayon. Di ko magpulkok ti puso yo. Ore umay dagiti riripok kiti biyag. Ore umay dagiti makaangol saksakit kas ti COVID-19 a pandemya kakabsat. Ore umay dagiti sulisog. Ore umay dagiti panakaw papay. No lagipem ken talgyapen a panunutan iti langit. Ited na datang arikna. Ti panakaili mon nga agyan sa jay. Agsipod ta awanton ti baso. Awanton ti didegra. Awanton dagiti agaapa. Awanton dagiti tattao nga manggungun daway. No dita danton ti panagraem tayo kini Apo Isus. Takas kinunana sa dinuman tayan ko. Mapanak iti langit kahit kung adda kay tumit kuma kunana. Gagayem ken kakabsat nagimbag dagitoy akarkari ni Apo Isus. No dagitoy ti mabasbasa tayo wenat adalan tayo dayet tarigagay tayo ket pumigsa. Na kayat tay tumit ti maddaan apa nakatungpal ti kalat. Nga makipagnatay ito kini Apo Isus sa graman di kita ayaten tayo. Itinalawa ken napintas nga saan amatukod nga aglaplapusanan. Ti panunot may papan iti langit kakabsat king gagayem. Adalin tayo ti daytoy nga rabii, dagiti pito a bambanag nga santon a masarakan ijay langit. Alabueno kakabsat king gagayem, anyada dagiti pito a bambanag akas kunaen tinasantuan nga surat adinton masarakan ijay langit. Mapantay ti umuna. Wen awanton ti ut-ut. Awanton dagiti saksakit. Takat ti katingaan ti dayjay nga pagnaan addanto dijay baksay iti ayan iti maysa nga danum akarayan. Ket ijay tenga adda sadyay iti kayo ti biag anyan nga nagimbag. Ket dadyo kayo ti biag agbunga iti 12 abong bunga nga isu nga agbunga kadagiti binulan kadagiti kay kayo. Ngem sadyay dayta nga kayo iti biag addanto kakabsat agsuksukat nagimbagen 12 nga bungbunga agsisinukat kakabsat. Ket dayjay ito, bulong dayta nga kayo, isunto ti agbalin nga panakaagas dagiti amin nga nasnasyon. Gagayem, dayjay ito muna, laglagipin iyo. No agdata ito, ijay langit, awanton dagiti saksakit, awanton iti ut-ut. Hantay ito kunain, ada cancer ko, ada diabetes ko, ada COVID-19 positive. Hantay ito nga ibaga. Taddan to sa diyahe, tinsagana ni Apo Dios, iti panakaagas na ginastasyon, kadagiti amin nga may salakan, ragsakan danto,
ako naan, anyan nga nagimbag. Awanan ti ot-ot, awanan ti sakit ko, dayta ti umuna, nga maawan to ijay langit, no datay to sa jay. Mapantay ti may kadwa kakapsat. Awan ton, ti kuna, ag kuna, mabisinak launay, mawawak. Amuyo, di Apokalipsis 7, versikulo 16, ibagana sa jay, nga awan ton iti mawaw, wano mabisin. Ket ti init, awan ton ti makunkuna nga marikna iti kinapudot. Apo awan ti recondition, hantay to kunkunan. Agsipod ti klema sa jay, ayaten nakakapsat, may isa nga makasalibukag iti bagi. Ket anyan nga nagimbag, awan ton ti bisin, awan ton ti mawaw. Dayta ti may kadwa gagayem, nga awan ton sa dilangit, mapantay ti may katlo, awan ton digiti ladingit, panagsangsangit, ken panagarubos, dagiti lulwa tayo kakapsat. Tani Apo Isus kunana, iti Apokalipsis 21, versikulo 4, punasan nanto, dagiti lulwa kadagiti matmata tayo, ket awan ton ni patay, awan ton ti leddang, awan ton ti sangsangit, awan ton ti ut-ut, ta dagiti bambanag, akas marik na ita, naglabas dan. Gagayem, nagladladigit ka man, gaput ipupusay, iti kabagyam, wano inam, wano amam, iti Facebook inaldaw, dagiti gagayem, ipaskilda sa jay, dagiti ayatenda, nga naginanan ken patay. Ngem, kabayatan iti panakapapatay, ti adu nga tattao gapu dati COVID-19. Adan nasurok nga may 1 milyon kinunak idi umuna nga rabi. Nga natay gapu dati nga sakit. At damay sa nga lakay ag 2086 iyay Texas. Ket amuna nga dandanin aggibos ti panagbiag na. Kinunana dati nga lakay amok ken mariknak launay nga dandani akon mapan ken tanem. Ket kayit ko kuma nga nakayo nga sideg nga anak ko ken apo ko ken kakabagyak, umay kayo. No palubusan da kay lakit di. Masapol nga ikabilyo dagitay pagaput no mast kadagiti rupropayo. Daddo makadakwada in Zoom tapno makita dagitay kakabagyanda anak nga dadati balasi tao tandamin makapan. Ket idin na isaganan daydi nga panaka-Zoom wano panagparang keno panagsao ti maudin nga naited daytoy nga ama kinunana anak ko kakabagyak kakanakak apukok mapanen iti panawen agpakaadak ngem hangkay to kadi agsangsangit intuno mataya. Amok nga dagiti lulwa agarubos da. Ngem pa-check. Ngem ton mapanakon ket umunakon nga ginana. Agur-uray dayta na indaklan ken naing gasatan ngaldaw nga panagparang ni Apo Isus. Hangkay to kadiag sangsangit. Tadagiti lulwa tayo. Punasen to ni Apo Dios. Ket uray to ijay langit nga iso nga papanantay amin. No agmatalek tayo kini Apo Isus, awanton dagiti ut-ut, awanton dagiti sangsangit. Gaputa ti Dios aman nakabalin ken mangliwliwa, punasen nanto amin dagiti luluwa tayo. Anyan nga nagimbag ng baga ti maysa nga ama nga dandanin matay. Kunana handak pakadanagan tanay sagana kun ti biag ko. Tilaeng adda nga dadagsen ko. No saan nyo ngayon sagana dagiti biyagyo kini Apo Isus. No hangkay pa nagsubli, no da kayo nga naglikod. No hanyo pa intalaga, ken no hangkay pa na uma, ngagbibiyag iti na imbasulo na biyag, ti dahi nga lubong. Agsubli kayon kini Apo Isus. Mapana ko nagat aginanakat na ito iti maudi nga manggaganyo. Agsipod tatarigagayak nga inton agkikita tayo ito. Iti pagarian ngayon sagana ni Apo Isus tinapintas nga pagtaengan. Adda kay to kumaamin kuna daydi nga lakay. Nga awan to kuma iti mapukaw.
gagayem ken kakabsat. Inaldawaldaw, kinunak idi na minsan nga rabi, nga dasa nga gasot, inem Apollo ket 2,000 dagiti tattao nga matmatay tinaldawaldaw. Nakita yun kasano ti kinaut-ot, panaganiki iti barokong, gapo iti nadagsen nga awit, iti ladingit, gapo ka dagiti pimusay, nga kakabagyan tayo. Gamanyan nga nagimbag, takunana ti may katlo abanag nga awanton sa jay, awanton ti ladingit, awanton ti sangsangit, uray pa iti lulwa nga garubos. Mapantayo kakabsat, iti may kapat. Awanton iti bye-bye. Kunana di Apokalipsis 21, versikulo 1, ket nakitak ti may sa nga langit, abaru. Ket di muna nga langit, ket di muna nga daga na punas dan, napukaw dan. Ket nakitak nga awanton iti bye-bye. Agsipot ti baybay sadyay agbalinton amay sa nga kristal nga pagnan dagiti tattao. No kitkitaan tayo nga kay papanan dayjay baybay nga awanton ti masarakan sa dilangit. Ipakpakita na dito rabaw ti daga nga agiin na dayo dagiti kakabagyan. Agiin na dayo dagiti ayaten ti biag addada dijay Pilipinas, adda kayo dijay Spain. Adda kayo dijay Guam, adda damet dito'y Amerika, adda di Australia. Nasinsina tayo, iti bye-bye kakabsat. Ken minton umay ni Apo Jesus, inton may salakan tayo amin dijay langit kakabsat. Mapukaw ton iti panagsisina tayo, gapo iti bye-bye. We are separated by ocean. Awanton ti bye-bye, ket kayat nga ipakamo ni Apo Jesus kakabsat, nga awanton ti agsisina, awanton ti baybay nga mamagsina kadagiti agkakabagyan, agkakabsat, nga dati banlasi tao, no diket di sang kamay satay ton, nga ragsakan tayo, ti kadda ni Apo Jesus, babaen, iti naimbag ket nainggasatan, nga panagkikita nga awanton ti panagsisina. Dahita ti kay papanan na ti awanen nga, bye-bye, awanen ti mamagsisina kada tayo, tapno datayon kakabsat, sang kamay satay to amin, iti sidong ni Apo Dios aman nakabalin, nga makiad-adda ka na tayo. Mapantay ti may kalima, nga awan ton ni patay. Imbag tatay, adudag iti tattao nga matmatay, tinaldawaldaw. Laglagi penyo, adudag iti tattao nga pumanaw, ti balayda, nga di danto nagsubli. Adudag iti tattao, amaturog, iti rabi, ngam sandanton nga agriing iti bigat. Adu dagiti tattao nga agsasao tata apagamuan imay kadakwada ti papatay. Parbangon man wenno tinga ti rabii. Ti panagtaraok iti manok wenno ti tinga ti aldaw. Ijay man kalsada wenno adda tayo ti pagtaengan. Wenno agbanbanyaga tayo agbakbakasyon. Di tayo mo iti silod ni patay, umay iti sang katawan. Ti laing solusyon ti patay. Iso ti biyag nga ipay ni Apo Isos. Ti laing solusyon iti patay, no mamati ka kenkwana, akas ko naen gagayem, iti Juan 11, versikulo 25, siyak ti panagungar ken ti biyag, iti matay, ti may sa mamati, uray no matay, agbiag tupay. Kunana dito yung Apokalipsis 20, versikulo 14, ngem ti patay ken ti Hades, adda nga na itupwak, iti dayjay, letang, iti apoy, ket dayjay ti may kadwa nga ipapatay. Ti may kadwa nga ipapatay, ayaten nakakabsat, isunto ti panakapapatay, dagiti tattao nga simina ken ni Apo Dios. Akadwadan to ni Satanas, o may to ti tiyempo kalpasan, iti sa ribo katawen, inton iti barong Jerusalem ket may pababa, ditoy napabaro adaga kakabsat. Dagiti pasurot ni Satanas mapandan to gubaten, dayta inaladan adakkel tinaranyag a barong Jerusalem. Inton dagog ken magog dagiti dua nga generales, tiptipunen danto dagiti amin nga kimmontra ti linteg ni Apo Dios.
Kimuntra ti awis ni Apo Diyos, mapandanto ket mapandarauten. Apagarup siguro akong kunada nga mabalinda, nga dupraken, itimpasdak ni Apo Diyos. Yung kabayatan nga mapandagubaten, nagiti tattao ni Apo Diyos. O maito, ti makunkula nga kilat nga panagtinag, ti apoy kinasupre, ket daytoy kakabsat, o ramen, ken alununan nanto dagiti managdakdakes, isunto dayta ti may kaduang ipapatay. At dati may isa nga nagsurat nga kinunana, at danto ti may ted agundaway, iti maudi nga panagarubos ti luwa, oray dagiti may salakan. Iti maudin to agundaway, makita tayo dagiti ayaten tayo ti biyag, no apay nga wanda di uneg, iti baro Jerusalem. No apay nga sanda anay salakan, makita danto, iti asawa da, at dada jirwar nga madadamat di uneg, iti baro nga Jerusalem. At dagiti anak ni jirwar, kat dagiti naganak at dada sa jay, wano dada dagiti anak nam, dagiti naganak kadakwada awan sa jay. Dagiti gagayem da. Dagiti pa'y tattao nga nangiturong kadakwada di iglesia, pagarup da nga isuda ta di jaunag, isuda mo't ta di jerwar. Anyan nga nakaladladingit kakabsat. Tilaing mabalin tayo nga ramiden, iso ti panagmatalek tayo kadagito yung panawen. So kimatan tayo ti kinapudno. Agadal tayo kadagiti sasaw na kadagiti panakaipukaw ti ebanghelyo, babayan ti panakausar ti media, telebisyon, internet, kan ti radio. Tapno at dati guntaway tayo nga mga muti kinapudno. Tapno umay to ti panawen, nga datayo, aginanatayon ken patay, na isagana da ito yung abiyag. Kayot awan ti pagdanagan tayo. Kas ko na dahi lakay ng istoryak tatay, hangkay kumaamadanagan kanyak, tanay saganak iti biyag ko. Tanong pa agladingit tayo amin tata, punasan to ni Apo Diyos na kitang luluwa. Hangtay kumatartarigayan kakabsat ti may raman dahi may kadwa nga patay. May kadwa nga patay, may pailang kadagiti tattao nga natangken ti ulo da. Tattao nga sanda dinengeg iti panakay pakdar, panakay diri iti ebanghelyo. Anyan nga nagimbag, tawanton ni patay. Kinunak tatay nga may kantay ti gundawi nga mangkita dagiti kakabagyan tayo, pasep ti pamilya tayo nga dada jay bangir. Ket day tantun ti maudi nga panakakita tayo kadakwada. Isuntun ti maudi nga panagarubos dagiti luluwa tayo. Ket mapukaw ton day nga ladingit agsipod, taawanan ni patay. Gagayem, mapantayo di jay may kanem, nga awanton, e jay langit awanton ti rabi. O da kayo nga agtatrabaho ti rabi. Awanton ti rabi, kunana sa jay. Anyan nga naggutot kakabsat agraro no nagpasina kayo, ket nagminatay kayo. Ket addapay la sa jay, day jay, bangkay, tay ayaten tay ti biyag. Kas nga numabalin kuman ket mapukawen iti rabi, kas kuna ti kanta No More Night. Awanan ti rabi. Ti rabi ipalagip na digiti adu nga ladingit. Ti rabi ipalagip na digiti adu nga awiten nga ut-ut dagiti tattao. Ti rabi ipakita na unay nga nasipnget nga nakulaapan tay palaeng ngagbibiyag iti rabi ti basol. No More Night. O may ito ti panawen, nga awanton ti rabi, taday jerwangan, mapukaw, masiraan, iti aldaw, ket awanton iti rabi, tatiranyag tu, iti langit, isu iyan ninaw nanto, ti kinaranyag, ti kaadda ni Apo Jesus, nga dati nagtitengan tayo. Awan-awan tun ti rabi. Da kayo nga tattao, nga kayat da ti rabi, agsipod ta, adu dagiti bambanag nga kayat yung aramiden. Ngem, ijay langit, haantun, nga marikna. Awantun amakita, iti rabi. Alam mapantay kakabsat ti may kapito. Nga awanton jay langit, awanton ti basol, amen.
Awanton ti basol. Apokalipsis 21, versikulo 27. Awanton, itanyaba na malang kasumrek sa jay, nga mang tulaw, ken mang ted, iti basol. Tatagi jay laeng na isurat, iti libro ti biyag, nga iso, iti libro ti kordero, iso danton ti manglakam ti ragsak, kaputawanan ti basol, napukawen iti basol, ket anyan nga nagimbag, nga maamuan tayo kakabsat, tinaytoy nga kaskasaba, awanton ti basol, nagimbag nga denggen, wen kakabsat, at datay kuman ijay langit, tasadyay, awanton ti basol. Alam mapantayo met kakabsat nga kitain, dagiti pito akasasaad amanamnama nga adda dijay langit. No adda dagiti pito nga napukaw, addamet tatta dagiti pito nga manamnama nga addan to sadyay. Irugita yon, mapantayo ti umuna. Maadantay to ti aglaplaposanan aragsak ti agnanayon. Agsipod takunayan ti Salmo 16, versikulo 11, ipakitam kanyak ti dana iti biyag. Ta iti kaadam ken imatang mo adda dayjay ti aglaplaposanan aragsak. Ket adda kami ti makinkanawan nga imam nga idalan na kami to ti kinaagnanayon. Nagimbagan kakabsat. Wen at di langit kakabsat. Addan to iti agnanayon nga ragsak. Di yu lakayat nga padasan dayta. Wen no siyak ti salusok kahit kumit nga madaan dayta. Agnanayon nga ragsak. Dito'y rabaw ti daga dumahan tayo pa yung makaisimen kaputawan ti taraon. Hantay pa yung makaisimen nagsipod ta aglawlaw kada tayo kat awan ti pagkamangan. Ngem no datay to di langit, agsublin to da di naragsak nga isem tayo, tamarik na tayo ti agnanayon nga ragsak agapo, kani Apo Diyos ta, datay to di di langit. Amen? Uwe nagragsak tayo, datay to sa jay. Mapantay di may kadwa, nga maadan to sa jay, addan to ti inana, nga may ted kadagiti bambanog, gapo, kadagiti adu, nga panagtrabaho ken panagserbi tayo. Kunati Apokalipsis 14:13 ket nanggag ko ti timek agapot langit ket kunana isurat mo nagasat dagiti natay amatay iti Apo manipud ita. Ket kunaen ti espiritu tapno aginanada kadagiti bambannog da. Ket dagiti naimbag nga aramid da sumarsaruno ken sumurot kadakwada. Addanton ti agnanayon kakabsat. Nga ina na, ala, anyan nga nagimbag. Tanuman pa'y datayo kat agin ina na tayo dituyen iti patay. Isadyay kakabsat, maadan tayo ti ina na nga makasalibukag makaited ragsakken sa lunat. Kat sadyay awantun kakabsat, awantun dagiti ibakbaklay tayo adadagsen. Ijay langit maadantay tun tinapudpudno nga inana. Ket kunana dagiti anyaman nga dadagsen tayo, may kantayo ti inana, kadagijay tattao, sumurot to kadakwada. Anyan nga nagimba nga kapadasan, no addatay tun tinakaskas daw nga inana, into naddatayo sa dilangit. Mapantay kakabsat ti may katlo, addanto iti saan nga agserdeng nga panagserbi. Ni, adda ito di langit, agserbi tayo ito pelagayam, kakabsat. Agserbi tayo, akas, agmatalek. Gaput, tamang ipakita nga gaput, adda tayo sa jay, ipakita tayo ti kinaragsak, kinapasnek tayo. Takunan to'y, iti Apokalipsis 7, versikulo 15, umay to, iti panawen, nga nagijay, adijay truno ni Apo Dios, agserbidan to ti aldaw, ken rabi, ijay templo na. Dati templo sa jay, na langitan nga templo. Ket day jay nga agtugtugaw ti trono, iso adata ito, makiaddanto kadakwada, makiaddanto kadatayo nga naisalakan. Tati aldaw ken rabi agserbi tayo. Iti templo, na ilangitan nga templo ni Apo Diyos, addanto pa nagserbi sa jay kakabsa. Na ilangitan, na Diyosan, ken nasantuan nga pa nagserbi. Iti may kapat, addanton iti perpekto na anay nga panakamo
At danto tinananay nga panakaammo tayo. No dito'y rabaw ti daga tataga po iti basol ag kurang dayta nga panakaammo. Kas nga nababada di panakaawat tayo. Hantay unay maawatan dagiti bagbaga dagiti basbasain tayo ken dagiti panangammu tayo dagiti bambanag. Ngem sadyay madaan tayo iti nananay perpekto nga panakaammo sa dilangit. Kunana dijay umuna nga Korinto 13 versikulo 11 ken 12 may saak anayanak ubing nagsauak akas ubing inawat ko dagiti bambana akas ubing nagpanunot akas ubing ngem idin nagbalina kun tao panaw kun dagiti amin nga inuubing abanag ngem ita makita tayo iti maysa nga sarming nga nakudrep ngem rupan ton ket ita maamuak nga ti amok ket namamok iso ipaen nanto daytoy nananay nga panakaammo. Kakabsat ijay langit nasirib tayo amin ta isubli ni Apo Dios dayjay nga kinasirib tayo ken uray pay agsublin to dayjay kinananay tayo nga napukaw gapo ti panagsakit gapo kadagiti basol nga nararamid tayo isublin to ni Apo Dios dayjay nananay nga panakaammo perpekto nga panakaammo no data ito ijay pagarian na mapantayon kakabsat ijay may kalima addanto iti nananay nga kinapintas nananay nga kinapintas amunton mabalin ti mapan tanyaman nga luglugar tapno papintasem ti rupam tapno into nagawid kamutan di Pilipinas ket handa kamut malasinan. Ijay langit kakabsat mabalbaliwan to ti langa tayo. Madanto iti nananay ket mayaninaw to dagiti agkakapintas abanag sa dilangit nga mangted iti perpekto unon anay nga kinapintas. Salanga ti bagi. Uray taglawlaw kakabsat mapapintas to. Maadanto iti panakada iti dakkel a pader ngayan dagiti nagkakapateg a bato akas ti haspe iti syudad na purpuro nga balitok ket kasngadanto iti sarming ket dagiti pundasyon na dayta nga syudad madanto dagiti na duma-duma nga kakangina ken nagkakapateg a bato. Tadayta iso dayjay umuna nga pundasyon no haspe, di may kadwa sapiro, ket dayjay may katlo salduniko, ken dayjay may kapat emerald nga kunaen nakakabsat. Dagitoy dagiti agkakapintas abat bato, agkakapintas nga makita nga rumimat-rimat, sarduniko, sardios, krisolito, berilo, topasyo, crisopasyo, jacinto, ametiso, dagito ito, dagiti kakapatid gabat bato. Ket dagiti 12 ket 2 nga ruangan, madanto dagiti adu nga perlas. Ket itunggal pagserkan tayo, ti dayta nga inaladan, isunto napnon to dagiti perlas, ket dagiti luglugar a pagnantay to. Daldalan sadyay purpuro a balitok kas nga agyan ninaw a sarming dayta apot kakabsat ti kinapintas ti langit kinapintas ti bagi kinapintas ti makitkita mapaadda dayta nga agpaay a makitan to dagiti may salakan kakabsat ti may kanam iso dayjay addanto iti panagkaykaysa tayo panagtitipon dagiti amin apaset ti pamilya tayo kakabagyan tayo ken dagiti ayaten tayo ti biag ayaten nakakabsat addanto ragsak amarik na tayo kitamuyo ti may kapito kakabsat ibagana nga addanto ti ragsak tayo kas nga tayton agbibiyag nga iti kababalin kasasad ni Apo Isus mayaninaw kadagiti panagbiag tayo kas nga tayton akas iti Dios kunana toy gaputa dayjay langa ni Apo Dios mayaninaw kadagiti amin a may salakan kunana ay ayatek datayo dagiti anak ni Apo Dios hampay laeng may pakita ita nga may pakitan to
Ngayon may pakitan to, kas nga tayo, kas nga tayo to, ken kuana. Ket agbiag tayo anaragsak, tati pa nakaamu tayo, naggapo, dayta nga panagbalbaliw, nga mayaninaw, iti panagbiag. Di kay kadi agragsak gagayem ken kakabsat. Nga danton ni Apo Isus tinagtitengan tayo. Akang kanayon takuna namit, iti Juan 14, versikulo 1, ganito, sa dinuman ti ayan ko. Kaya't kung adda kay tumat sa jay. Di kay kadi agragsak kakabsat. Amen. Anya nga nagimbag nga panunutin kakabsat. Anya ti magungun ti tao. No maala na amin, iti kinabaknang, iti lubong, nga mapukaw namat. Iti kararwana. Gagayemsan ko nga may sukat ti kinaimbag ti langit. Ad-adda nga kayat ko nga pilyen, iti langit nga sagsagana ni Apo Isus, ngem, iti anyaman a klase ti kinabaknang, ragragsak, kan anyaman nga mangi tagtagay, mangi pangpangas, dagiti bagbagi tayo. O, gagayem haan, awan to pulos ti umartap, ti kinapintas ti langit, no siyak ti saludsudin nyo, ayaten nakakabsat. Awan ti magunguna ti tao, no mapukaw na ti biyag na. Tatakakabsat at dagundaway tayo. Amuan tayo ti kinapudno. Mapantay ka ni Apo Isus. Ket maadantay kumaday ta agundaway nga makipagyan ket makipagtagikwa. Iti dayta nga mansyon nga isagsagana ni Apo Isus kadagiti amin amay salakan kakabsat. Wanti pa nakaisalakan tayo. Adda kini Kristo. Dayta iti kapapatgan nga ti lubong awan ti umasping nga may ted na wenno may patas kakabsat. Ti panakaisalakan ni Apo Dios may sa dayta nga dakkel abanag ti maysa nga tao. Nga ti lubong saan nanto nga maartapan kakabsat. Ti matahan na nga nakita. Ti lapayag saan na nga nanggag. Ngam ti tao sumrekto iti puso na nga da nagijay nga tarigagay ni Apo Diyos insagana na. Ti langit nga agpaiken ka kadigijay at tao nga agayat ken kuana. Gagayem ken kakabsat ti invitasyon iti dayjay espiritu ken tinubya iso day mapan ken ni Apo Isus. Awisen na tayo ta kakabsat. Ket ti espiritu ket tinubya kunana umay kayo. Umay kayo. Ti damag ti panakaisalakan ken ti awis ti daytoy kanito iti ipapantayo sa dilangit. Ayaten agakabsat. Adda idi ti maysa nga doktor nga nagtagtagaynep nga napan sa dilangit. Idin dayta nga doktor ang magmagna nga mapan sa dilangit. Nakita na nga da ti dakkel nga inaladan. Ket makita na iti nabalitukan a syudad. Makita na dagiti agrimat-rimat nga nadu mga batbato. Ngimidin nga masideg iti dayjay nga ruangan at dati may nga anghel ket kunana. Oh, kas nga amamu ka, kas nga tagadaga ka. Ay managbasol ka, pangaasim tango masideg. Hangka sumrek, agsubli ka di daga. Tangka nga may kari nga sumrek. Talain dagiti tattao nga awan ti basol da. Ti agnaw dito, managgapu ka, iti managbasol nga planeta. So agsubli ka, iti daga. Ngimidin, nga kinunaday ding anghel, ket naupapay launay day ding nga doktor. Ket agbueltan ta mapanen nga agsubli, ijay daga. Apaman iti panagbuelta na nangegna nga dadagiti tattao nga agmarmarcha piman. Aduda agmarmarcha. Ket sinaludsud di doktor nga agsubli kuman ijay baba, ijay daga akas ti tagtaginap. Sinaludsud na di angel, anya digitoy nga tattao. O kuna di angel, dagiti misyonero, dagitoy nagserserbida ti sabali nga daga.
ket napanda inted da tibiyag da daddo makadakwada napapatay gapu kini Kristo nga apo tayo. Ngem tata addadan nga agmarmarcha nga sumrek ket alaen dan ti tawid da nga makipagtagikwa ken makipagyan iti santo nga syudad. O daydi doktor nagsangit ket kunana o hanak nga may kari. Hanak pa'y may kari, tahanak pa'y nagbalin nga misyonero, kadag iti sabali nga dagdaga, agsubliak garuden, tada ito'y nga lugar, agpailain kadag iti tattao, nga natay gapo kini Apo Jesus, nay balbalod da, napalpaltugan da, ken adu, nga panaka aramat, iti ut-ut, tapnulaan dagito'y ket insakripisyo da, iti biyag da. Hanak may kari, kuna day di nga doktor, iti tagtaginip na. Idi nagbuelta ket agdesidir nga agsublin iti daga addaman ti grupo dagiti tattao nga dada nga magmagna. Sinaludsod daydi nga doktor ti anya digitoy. Digiti apostoles ken disipulos ni Apo Jesus. Isuda na ngas kasabada impakamuda tinagkauna damag iti lubong. Ket tataga po iti sakripisyo da ken ti panangited da ti biag da tawiden dan ti langit isungat dadan nga agmarmarcha ket kuna daydi doktor itagtaginap na anak may kari tamay saklaeng nga doktor ket dagitoy ket apostoles disipulos inarabi da ti pagrebenganda hanak may kari nga sumrek iti ruangan ti langit tahanak met nga apostol wenno disipulo iti Apo. Tiladingit day nga doktor kat agsublin. Kuna na agsubli akong tahanak nga may kari. Takuna ti anghel nga naggapuak iti maysa nga lugar nga napnon ti basol, ti planeta, iti daga. Kit idin disiderenan piman ti agsublin. Kit inggib up nan day diriknana nga agtuloy pa takuna namit day anghel nga may kari. Kaputa na managbasol day ti nga tao. Idin rugyan na kan kuman iti bumaba ijay langit. Nakita naman tinagkado, matatao ng agmarmarcha, agapo di laod, agapo da di amyanan, agapo da di gidaya, agapo da ijay abagatan, ang pagpagnada amin, kat nasdao nakakita di kita nga tattao, kat daydi nga doktor sinalutsod na daydi nga anghel, anya di kita nga tattao, kat kuna daydi nga anghel, di kita nga tattao, managbasol da kita, nga nagbabawi da, nagbibiyag da nga na imbasulan, ngem gapo ti parabor ni Apo Jesus na isalakan da. Gapo ti parabor na isalakan da. Ket kuna da ito'y nga doktor managbasolak met. Ket agyamanak ta isalakan na ti parabor ni Apo Jesus. I'm so happy that though I'm a sinner, I am saved by the grace of God. Kat naglaglag to day di nga doktor. Kat kuna na kayat kon tumipon. Tasyak managbaso lakidi. Ngem gapute parabor ni Apo Jesus insalakan nak gagayem ken kakabsat. Day di nobia ken ti espiritu kuna na umay kayo. Ngem mamuyo kakabsat. Iyawat ni Apo Jesus kadati ore kasano ti kinamanagbasol tayo. Oray kasano iti kinarasi, dagiti bambanag, ti panagbiag tayo. Oray no daduma, han tayo, matukod ti kinaarpat, ti panagbiag tayo, anasantuan. No lakit dikit mapantay ken kuana, arakopen na tayo ni Apo Jesus. Alaunan na tayo. Agsipod ta si kati may sa nga tao, nga nagbabawi, may sa nga tao nga naisalakan, managbasol ngam naisalakan gapo iti parabor na ngaglaplaposanan. O Apo a managayat unay anyan nga nagimpag nga panunuten nga ti langit nga isagsaganam agpaay kada kami. Anyan na nagimbag awanton sadyay ni patay, awanton sadyay di kiti regrigat oray di kiti lulo nga agarubos gapo ti panagpasina. Awanton sadyay o Apo iti rabii. Awanton ti baybay nga mamagsisina. Ti maysa ken maysa. Nga magyaman kami tadda ni Apo Jesus. Aragsaken nanto ti makiadada ken
adda kada kami amay salakan. O langit, dandanila unayen, mailiwakon nga makipagnaed akadwak ni Apo Isus sadyay agraman dagiti kakabagyan ken paset ti pamilya. Apo, silwam dagiti puspuso mi, dagiti desisyon mi nga mangawat ken ka. Tagundaway min tumet ka di Apo ti may salakat ken makipagyan ken ka ti sagsaganam nga napintas nga lugar. O Apo, agyaman kami, nga awaten na kami, ken pakawanan na kami ti daytoy nga rabi. Ket magna kami kumati baro pa nagbiag. Nga ni Apo Isusen ti kumibkibin kada kami, aging gana nga makita na ka, o Apo ti rupan-rupa. Agsipud ta dinawat mi amin dagitoy. Tinapatay ganagan ni Apo may Isus. Amen. Amen.